Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ndifuna singene sithethe ke malunga nala goal ikorwe pha ngumduduzi Tshabalala. La goal ke kuthiwa yenye yegoal ke eziye zafast kakhulu ke kule season, phofwe ayibalwa na goal, yiyo kuphela ke igoal ekorwe ngala mizuzu kule season. Goal ekorwe ke mizuzu emine umdlalo uqalile, ekorwe pha ngumduduzi Tshabalala, yephula irekhodi okanye ke umfana omdala wenze indumasi. Singene ke pha banzi ke baphulaphula pha malunga nayizolo kunye negoal yakhe pha umduduzi Tshabalala. Phambi kokubana ke ndinabe ndifuna ukuthi huntshu pha kwezintwana zimbini uTshabalala kunye ke noVilakazi basebancinci kodwa babonakala umfutho banawo abantwana madoda. Ewe kukhona apho amaphutha ebekhona kodwa eyona nto ibalulekileyo izinto abazenzileyo zinhle kakhulu. Sawungena pha kumfana kaMfundo Vilakazi, uVilakazi bethande ukulahleka kancinci pha nge-first half umfana omdala. Ndibona into okubana ke kukho into bimdidisa mhlawumbi ngoba nge-second half icoacha into ebithethile naye yamxela into okubana ke phakamisa mfana, ngoba ungene nge-second half akaqhelisela mntu waphakamisa, emveni koko ke wafumana inqaku. Umduduzi Tshabalala umfana omdala ke udlale kakuhle kakhulu umfana omdala. Ndiyayibona ke i-combination yakhe pha noVelebhayi ikusingathi ke izoba ntle kakhulu and ingathi ke izawuxaka abantu. Basebenzile abafana bobabini pha nge-first half umduduzi Tshabalala kunye ke nale ndodanyana ke yakwaVelebhayi. Nange-second half abafana abadala bebelaa nto kuthiwa ngoquqa, ubeyazazi zaveni zasezilalini kuthiwa ngoquqa, bebequqa bequqikile pha kudonga lokugqibela lelaa qela kule Orbit College. Kodwa ke into ebalulekileyo baze neziphumo zika-4-1, yaze yonke loo nto ke yenziwe ngumduduzi Tshabalala, waphinda wayi-man of the match pha umduduzi Tshabalala. Yenza yavala imilomo, abantu abanintsi abakwazi noba bangathetha bathini, ngoba baphulaphula suziyeka usoloko sigxile ebantwini abanintsi, ngoba ixesha elinintsi iKaizer Chiefs abantu abayiboneli ntweni. Uye uqhamke ungazi noba ke bayayibona into okubana iyingozi, qha banamaxesha ufunda okubana ke bayithele phantsi, ngoba isayinile iKaizer Chiefs le season baphulaphuli. Uzuyiqonda into okubana isayine nyani iKaizer Chiefs le season. Othe wangaphakathi ebaleni ongenileyo ungena adlalela ukuzibulala, othe wangena iphelile laa nto eKaizer Chiefs into yokubana ke xa kukhutshwa uSereno unexhala lokubana aziba ngubani na ozongena vale le ndawo kaSereno. Xa kukhutshwa pha umdu Tshabalala aziba ngubani na ozovala. Ngoku zintanganye, xa kukhutshwa uTshabalala kufika uModi uyaphakamisa, xa kukhutshwa uCele kufika uLebogang Mabuya uyaphakamisa, xa kukhutshwa pha uVilakazi kufika uSereno uyaphakamisa, makukhutshwa pha lo mfana kaVelebhayi kungena uLilepo uyafika uLilepo uyaphakamisa, bakukhutshwa pha uIgadora ungena uFlavio Silva, kungene pha uKhanyisa Mayo, kungene pha uWandile Duba. iKaizer Chiefs ngoku ineskwati esiphelele esistrongo ebhentshini, esistrongo ebaleni. Laa nto yakuxela into okubana ke jonga ngokuba bandawoni pha kwiligi yaseMzantsi Afrika, 22 points kulingana ngento yonke neSundowns. Kushiya nomama ukondla kuphela. iSundowns ngoku ebeke yaqhubeka endleleni, iyawuyazi into okubana ke isengxakini kakhulu, ngoba ziyincance kakhulu iitim ezilapha emveni kwayo. Kufuneka iligi ibe nje ke, iyeke iSundowns kuyithatha iligi sekushiyeka iimetshi eziyi-15, mayithathe nzima iligi. Kufuneka loo nto baphulaphula ke. Siyabonga ngendlela ke abafana abadala bathe badlala ngayo kakhulu baphulaphula. Sibambe izandla lapha kuThabiso Mbonyane umfana omdala, uphakamisile naye. Ewe ke iKaizer Chiefs yamkhupha yamphumza, ngoba ebesuka ku-injury bekhona amagqithi ke ebethile bona into okubana ke akakabhalansi kakuhle. Uyafana ke noVelebhayi. Velebhayi mfana omdala ke ubonakele naye ukuthi ke khona phana pha okuncinci kushota umcimbi we-fitness ke pha kuye ugqibela kudala ukudlala kona ikhona into ayiphetheyo pha esandleni ke ufana ka-Arsenal Velebhayi. Baphulaphule ke masike singene sixoxe ke ngala goal kaMduduzi Tshabalala. Nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.